R1 Vlog nari bor tam khalai. Pam, pam saro tong nari. Tam khalai nai sini kina de. Kolai, dan chena ge kok sao kori. Tam sana musu na. Na nai tongnai rok. Nai tongo. Nai khe ba, bini channel o kaham kaham video phai sini. Yapri thansa buko shooting khaima rok. Vlog bini no sogwi o. Gwnang rok abono naiwi interest nangwi chwng acting khai phuru bomtwi bomtwi jera bo jaga dos norok kisa nai mwnwi phan manano. Bini channel subscribe khe kaham hamya bebak bini vlog o thango norok aro nukmani kaham hamya abono bagwi norok subscribe khai tongdi. Kwtal kwtal sogwinani nong aro hagino bell icon on khlai khe just kwlai kha je bo video upload khai khe norok kwlai kha aboni bagwi nai tongdi subscribe khaidi soyatwi khe logi rwi tongdi bini bagwi ang subscribe ta khaidi. Te tongkha to comment rok khai rwdi bo daglak aptwi rok. Aswk ta ta tong. Da, da, da. Station bai video tamo to sadi. Tabuk nungni da. Tabuk sing oro tongmani tala nan khe. Khe. Ang sao na ba, ang sao na ba. Do. Lai lai an mo sing tono ro. Ang tong ya. Eri ko bro, tin yang dui, photo bonai sumai. Nang bono photo bui aram nangjak. Nangjago? Nangjak. Oh. Are bro, haino photo bo tong. Ang hai logi ma tong kha ta. Ani ko oro bike. Behe. Tang kha. Bro, vlog. Dokha ani vlog je nongno phunukma sa phunukha tam khai khaya phunukha. Ino aswng saisinai ang kok aswk saliya tamni khe lengwi tongo ang berai himmani da nai. Doke tini vlog orom pairi sinai. Debsal, do kok the sai an vlog pairi sidi. Do. Ei hor. Ya hela. Bara hari bwswng sa ati sinai pam se khaina bo. Do. Do kok the sai pairi sidi vlog. Norok bini vlog o kaham kaham video nai mano jo, mane je kuno interesting, interesting ta, hingke amono bini channel o kisa subscribe khe rwdi, norok naithotok khe khaidi ta. Norok naisik khe sungkung hai kwrwi. Abono kaham kaham video nai man bagwi subscribe khe tong ta. Tai like khaidi, share khaidi ta.